Pemirsa, potensi surfing ring perairan Nusa Dua Kuta Selatan, Pacang Kelimbakang, Pinake silih tunggil daya tarik wisata. Santukan agengnyane ombak irike, becik pisan anggen parikrama surfing. Potensi inucap taler sampun Kelimbakang oleh angge UMKM ring wewidangan irike. General Manager dan Nusa Dua I Gusti Ngurahardita Mausang, perairan Nusa Dua miwah terumbu karang madrebe pekantenan sane luwih pisan, sane madrebe potensi sida Kalimbakang inggih punika angken wisata surfing. Kenah nyane nampak ring pulau Nusa Dharma miwah pulau peninsula, anuten saking seselah para surfer kanan puniki menarik pisan, majang para pemula angken kenah melajah, mangdane nenten malih kenah lianan sane ekstrim. Manut Dani sawetara wisatawan nganggen kenah irike dados kenah latihan-latihan. Mecanten potensi puniki sida Kalimbakang dados silih tunggil value ring widangan Nusa Dua sanes sida kapromosiang. Lianan punika pacang kawedarang ring samian tenen utawi hotel-hotel ring Nusa Dua. Tios ngelimbakang spot tourism inggih punika surfing ring pulau peninsula antuk potensi waterblow wenten taler sawetara spot sanes sampun kalokta. Pamekas ring waterblow antuk galah nyani side 15 kantos kali dasa meter tegah ombak nyani sani ngawinang wisatawan kedaut rauh ke peninsula. Pai ketandani ngawawahin wenten siki potensi sane pacang Kalimbakang malih inggih punika anggen genah wedding. Pai ketandani taler sampun mablik bakang sareng sawetara wedding organizer. Parwata Bali Post nguningayang.